Nyan aneuk nyang saleh. Watèe lôn kheun lagu aneuk nyang saleh mandum seungab meusidroe hana musu, ka nyan? Nyan. Jinoe tabalek teuma takheun lagu aneuk nyang salah. Aneuk nyang saleh ka lheueh. Jinoe takheun aneuk nyang salah. Tapi mudah-mudahan aneuk nyang salah nyan di gampông Pulo Gajah nyoe hana. Nyang na pat cit idéh gampông Jawa lôn. Inoe hana, hana sidroe. Ka nyan? Jinoe takheun lagu aneuk nyang salah. Kiban. Leupah that hayeue si Dewi gampông Jawa lôn. Gara-gara bak meu'en cinta, awai pih jeuet dudoe tumbon. Leupah that hayeue si Dewi gampông Jawa lôn. Gara-gara bak meu'en cinta, awai pih jeuet dudoe tumbon. Rupa jih tari sangkang lé si dara dusun, mamèh ngon suara sang mutiara pantôn. Poma deungon ayah ka hana lé geudhôt, dijak watèe beungoh jiwoe watèe seupôt. Meunyoe that geuteuga mak ngon yah dicarôt, keubiet leupah bateuh ka kreueh ban keue ngon ban likot. Model si Dewi ka maju silangkah, bahasa ka tilo-tilo, i ka salah-salah. Oh dijak meurabe, woe sabe poh 12, soe galak jeuet jak bahu, ka glue jih ngon aneuk pana. Meujan ngon GL Pro, meujan ngon Astrea, kadang meujan-jan ngon Bang Yamaha. Kadang binéh laôt, kadang binéh rimba, kadang meujan-jan rawon kuta. Leupah that hayeue si Dewi gampông Jawa lôn, gara-gara bak meu'en cinta, awai pih jeuet dudoe tumbon. Poma ayah leupah seu geu si dara ka canggeh, ka leupah lagak tari, ka lagèe hi gunci Inggréh. Keunoe galak, keudeh galak, ho nyang dijak le soe sayang. Lagèe bola gohlom boco, sigoe saho ureueng tran-tran. Leupah that hayeue si Dewi gampông Jawa lôn, gara-gara bak meu'en cinta, awai pih jeuet dudoe tumbon. Leupah that bateuh tan lé jiteupeue naseuhat, pajan mumang ulèe poma, oh si dara timu pusat. Oh keunong peunyakét muntah cirét ka jiteuka, peugöt cara meusom-meusom jibeudah mon mita tima. Taklik tan lé guna, tamoe tan lé guna, malèe ngon ayeb seureuta desya. Ingat ayah ibu, beuneu'eu sinyak dara, bèk that neupeubiyeu uroe malam agam baba. Leupah that hayeue, teureng, teureng, deng, deng. Nyan aneuk nyang salah. Pakon jeuet teujadi lagèe nyan ni? Karena aneuk tidak pernah kita tanamkan iman dalam dadanya. Óh watèe geutanyoe sukreut mawöt, nyoe cukup tasayangkan. Na yo keu maté ni? Yo. Na brat yo? Ada brat maté, bukan agama. Mandum ureueng tawoe bak Allah. Óh watèe di saat geutanyoe tawoe bak Allah, Óh watée geutarek nyawöng, ya. Óh watée neutarek nyawöng lé ureuëng neukrok rukueng. Óh watée nyawöng ka bak rukueng, nyan meulinggai geutanyoe tawoe bak Allah. Ijak ureuëng gampông iseumanoe, ipeugafan, iseumahyang, iba bak kubu. Nyan óh troh lam kubu jaroe meuraba-raba ni. Putra raba ni. Rukok, pane rukok? Pane raba rukok lam kubu? Nyan troh lam kubu tanyoe jaroe meuraba-raba. Putra taraba ni. Taraba rot uneuen, kon bintéh rumoh, tapi tanoh. Taraba rot wie kon suami, kon peurumoh, kon aneuëk, tapi tanoh. Taraba u yup kon ateueh kaso, taéh ie neuhop tanoh. Taraba u ateueh kon ija seupré talimbot, lhée ôn gafan gob peubalot papeuen teulinteung siôn. Bak teungoh taraba-raba nyan teuingat, ya Allah. Pakon laén that teumpat. Hana tateupeue nyoe kuburan. Bak teungoh taraba-raba nyan kuburan dimita dua boh rusok geutanyoe. Meucupet teuk sigoe cupet, krum sigoe cupet. Mandum anco pangpo badan geutanyoe. Tuleueng patah-patah, pruet meuruwah, dada beukah, utak wah, mata teusuet icupet lé kuburan. Taklik lam nyan. Ya Allah. Ya Allah, pakon meunoe naseb lôn, ya Allah. Ya Allah, pakon meunoe, ya Allah, naseb lôn meunimpa siksa, ya Allah. Ya Allah, neubi izin siat keu lôn, ya Allah. Lôn keuneuk udeb di donya, lôn keuneuk jak peuet, lôn keuneuk jak ibadat. Tapi hana lé. Mi. Saat nyan mi watée geutanyoe ka lam kubu. Geupeuék teuk roh lé malaikat keudeh u langét. Trok keudeh u langét geukheun lé malaikat, "Nyoe khém that bée lagée roh si pulan lam gafan khém geusak beuh keudeh." Nyan meunyoe ureuëng maté lam maksiat. Geucok peutreun lom roh nyan geupasoe lam mon beureuhut. Na depan mon beureuhut. Pane mata. Mon beureuhut teuletaknya di negeri Yaman, cuma hana teupat teuntang teuh. Maka roh-roh ureuëng ceulaka keunan mandum geuti. Malam geulhée teungku roh lam mon, tabeudôh tak saweue tuboh. Óh ban takalon tuboh bak malam geulhée. Mantong meuampông-ampông lam darah deungon lalu. Taklik taranggong malam nyan, "Ya Allah. Ya Allah, pakon meunoe, ya Allah, naseb lôn meunimpa siksa, ya Allah. Ya Allah, neubi izin siat keu lôn, ya Allah, lôn keuneuk jak ibadat lam donya, tapi hana lé." Akhirnya, teungku tabeudôh geutanyoe, tabeudôh, ibeudôh roh iwoe jok bak mon beureuhut iriwak. Pajan ijak lom bak malam keulimong. Óh ban takalon tuboh bak malam keulimong. Nyan teungoh meuulat. Ipajoh lé ulat, lam mata jisuet aneuk mata lé ulat, 5000 ulat. Lam babah, lam punyueng, lam pusat peunoh ulat. Taklik taranggong malam nyan, "Ya Allah. Ya Allah, pakon meunoe, ya Allah, naseb lôn meunimpa siksa, ya Allah. Ya Allah, pakon, ya Allah, maken treb, maken tuboh lôn dipajoh lé ulat, ya Allah, keucantikan wajah lôn hana lé, ya Allah. Ya Allah, neubi izin siat teuk lôn keuneuk udeb di donya, lôn keuneuk jak peuet, lôn keuneuk jak ibadat, tapi hana lé." Akhirnya hana teuho, tabeudôh taklot lam mon. Pajan tajak lom mi malam keutujoh. Óh ban takalon tuboh bak malam keutujoh, keumong peunoh kuburan. Deungon tapreh-preh beureutoh. Kum beureutoh sigoe sikrek-krek sahoe ipo sahoe teumi. Taklik taranggong malam nyan, "Ya Allah. Ya Allah, pakon meunoe, ya Allah, naseb lôn meunimpa siksa. Ya Allah, neupeusapat, ya Allah, asoe dan tuleueng dan kulét, ya Allah, neupasoe roh nyoe siat teuk, ya Allah, lôn keuneuk udeb di donya." Tapi hana lé. Akhirnya, teungku hana teuho, tabeudôh taklot lam mon. Pajan tajak lom mi tasaweue tuboh. Seunileueh lheueh nyan hana jak-jak lé malam 44. Óh ban takalon malam 44 tuboh lam kuburan, teungoh geusiram deungon apui rot lubang wie uneuen. Nyang keujeuet na doa, "Ya Allah, ya Allah, neupeujeuet, ya Allah, kubu ureuëng syik lôn saboh kubu daripada keubon syeuruga. Ya Allah, bék neupeujeuet kubu ureuëng syik lôn saboh lubang daripada lubang nuraka." Takalon malam nyan mi lam kubu deungon geusiram rot lubang yue uneun deungon apui daripada neuraka. Taklik malam nyan taranggong, "Ya Allah, ya Allah, pakon meunoe ya Allah nasib lôn meunimpa siksa ya Allah. Ya Allah, malam nyoe malam Jumat. Ya Allah, malam nyoe malam nisfu Syaban. Ya Allah, malam nyoe malam dua uroe raya ya Allah. Ya Allah, neubi idhin siat keu lôn, ya Allah, lôn keuneuk woe bak rumoh aneuk lôn keuneuk jak lakée bacut amalan bak aneuk." Neubi idhin lé Allah. Nyang keujeuet arwah mi setiap di suara azan maghrib malam Jumat neuwoe nak saweue geutanyoe. Jiôh kon geuwoe mi, geuhôi geutanyoe aneuk-aneuk. Tateubiet aneuk takalon kiban nasib lôn di luwa. Aneuk malam keulhée lheueh tatanom darah ngon lanoh, aneuk malam keulimong mak mulat, malam keutujôh mak beureutoh, malam keupeuet mak angoh. Aneuk tateubiet, aneuk tabi bacut amalan keu lôn. Artinya, geuyue meudoa sikrek, geuyue baca Al-Fatihah sigoe trok, geuyue meuseudeukah keu fakir miskin meulima ribée, tapi meusidroe hana soe peureulée padub. Nyan geuwoe arwah mi di malam nyoe. Maka lagée ureuëng kheun, buleuen di langét manyang limong da, that meujeureulah cahya leumah. Beuna taingat keu mak ngon ayah nyang ka takeubah sideh lam kubu. Beuna taingat keu mak ngon ayah nyang ka takeubah sideh lam kubu. Po mak ngon ayah neuwoe bak Tuhan, hareuta warisan tinggai lam donya. Po mak ngon ayah neuwoe bak Tuhan, hareuta warisan tinggai lam donya. Beuthat hana lé po mak ngon ayah, tapi aruwah nyang jak seumaweue. Beuthat hana lé po mak ngon ayah, tapi aruwah nyang jak seumaweue. Tieb malam sabe aruwah geuwoe, geudang hana toh jiôh lhée deupa. Tieb malam sabe aruwah geuwoe, geudang hana toh jiôh lhée deupa. Geudang bak pintoe geumeubi saleuem, aneuk geuh bandum geukalon rupa. Geudang bak pintoe geumeubi saleuem, aneuk geuh bandum geukalon rupa. Geukalon aneuk udeb seunang that, rumoh meutingkat lagée istana. Geukalon aneuk udeb seunang that, rumoh meutingkat lagée istana. Teungeut lam AC kaso spring bed, neumo raya that aruwah poma. Teungeut lam AC kaso spring bed, neumo raya that aruwah poma. Ingat naseb droe sideh lam jirat, bantai tanoh cak Paleng jeuet keutika ingat nasib droe sideh lam jirat. Bantai tanoh cak leng jeuet keutika teungoh geumoe-moe geumarit yoh nyan. Hai aneuk badan, ingat keu Po Ma, teungoh geumoe-moe geumarit yoh nyan. Hai aneuk badan, ingat keu Po Ma. Lampôh Tanoh Blang lôn keubah nyoe pat, atra lôn hareukat masa lam donya. Lampôh Tanoh Blang lôn keubah nyoe pat, atra lôn hareukat masa lam donya. Bak lôn mita nyan tuwoe ibadat, leuhutan meupat asa pih hana. Bak lôn mita nyan tuwoe ibadat, leuhutan meupat asa pih hana. Tapi neubacut nyang lôn hareukat nyan, seubab bak Tuhan azeub seb raya. Tapi neubacut nyang lôn hareukat nyan, seubab bak Tuhan azeub san reuda. Meunan geulakée ulée aruwah bak aneuk lidah nyang na lam donya. Meunan geulakée ulée aruwah bak aneuk lidah nyang na lam donya. Nyan arwah watée geuwoe u rumoh. Geumeureumpok ngon aneuk lé. Harta nyang ka lheueh geukeubah lé ureuëng syiek geutanyoe masa udeb geuhareukat. Na geukeubah blang, na geukeubah neuheun, na geukeubah toko. Geujak bak geutanyoe geulakée atra nyan mi bacut. Geulakée keupeue mi bu na ba lam kubu kon. Makna geulakée lé ureuëng syiek geutanyoe geuyue meuseudeukah, geuyue jok keu fakir miskin, geuyue jok keu aneuk yatim, geuyue sumbangkan keu meuseujid, niet pahala keu ureuëng syiek. Nyoe geuwoe arwah. Ingat, maka takisah bak ceurita bunoe. Jiôh geuwoe ureuëng syiek geutanyoe mi geudong bak babah pintoe geuhôi geutanyoe aneuk-aneuk. Aneuk na teubiet si aneuk teukalon naseb lôn i luwa kiban aneuk. Malam keulhèe yah tanom darah ngon lanoh, malam keulimong mak mulat, malam keutujôh mak beureutoh, malam keu-40 mak angoh. Teubiet si aneuk. Tapi meusidroe hana soe teubiet. Akhirnya teungku kana hai geutheun lé geudong i luwa geutamong u dalam geumat bak ulèe bahu. Aneuk, aneuk bèk tapeupaleng lôn aneuk. Lôn lagèe ureueng lham bak teungoh laôt aneuk hana meuho arah siuroe seupôt nom. Tapi aneuk geumat ban siblah mangat mak mumat bèk sabé nom. Artinya geuyue meudoa sigoe trok. Geujok seudeukah keu fakir miskin meu-5000. Tapi meusidroe hana soe peureulèe paduli. Nyang leubeh weueh ureueng syiek geutanyoe pajan nyoe. Bak malam uroe raya geuwoe u rumoh. Geulakèe bacut doa bak geutanyoe aneuk. Tapi hana. Hana atra nyan. Hana soe jok doa. Geuhôi geutanyoe aneuk. Aneuk takalon sigoe aneuk naseb lôn kiban aneuk. Aneuk geuazeub lôn barô jih gara-gara kah cit aneuk. Teulat kujak beuet kah kakri aneuk dalam seumayang kah katoe ék aneuk peungaruh kah mandum royok ka bantu bacut keulôn aneuk. Tapi meusidroe hana soe bantu. Akhirnya geuteubiet ureueng syik tanyoe geuwoe ngon ié mata. Sambilan geuwoe geukheun bak tanyoe aneuk-aneuk, "Sikureueng buleuen aneuk ka éh lam pruet lôn aneuk, tapi hantom pernah lôn meungeuluh. Aneuk, jiplah pruet lôn aneuk, disuntik bak teungoh rueng sijuek lôn aneuk bak peulahé kah. Aneuk, óh lahé gata hai aneuk malam han teungeut lôn éh. Ban malam, ban teungoh malam, ban lôn beudôh." Nyan keuh ureueng syik tanyoe arwah. Teungoh malam taklik lôn beudôh jak bi susu. Ban malam grah lôn beudôh bi susu aneuk. Sijuek lôn tôb, hugôb lôn peuhah. Nyan ukeue ureueng syik tanyoe. Tapi pakon uroe nyoe aneuk, meusidroe hana soe peureulèe lé paduli keu kamoe. Ureueng syik akan meunan syik, kadang rata bangunan gob geujak keurija. Rhot geucong bangunan. Patah pha-pha, geuteupèh jaroe-jaroe, teunak lé gob, tapi hana geupaduli. Pakon? Deumi keu aneuk, walau 5.000 jajan jak sikula watèe bunoe. Tapi pakon geutanyoe aneuk uroe nyoe? Malam uroe raya geuwoe bak geutanyoe, malam nisfu Syakban, malam Jumat geuwoe bak geutanyoe, hana teupeujok sikrèt doa kiban ureueng syik geutanyoe. Maka geuwoe arwah bunoe ureueng syik geutanyoe dalam seupôt klam, dalam seupôt buta, hana cahya karena hana doa bak aneuk. Maka bak teungoh geuwoe lam peurjalanan geungieng na saboh dayah. Nyang keujeuet deungon meunyoe na lam gampông na dayah, na balai pengajian cukup beuruntung. Geujak ureueng syik nyoe keunan geujak mohon. Aneuk, tabantu aneuk bacut mak awak. Di aneuk lam dayah nyan mi jimeudoa keu mak droe, jimeudoa keu ayah droe, bak ujong doa na roh doa keu mak geutanyoe. Putra nyang meudoa lé aneuk gob, "Allahummaghfirli wa liwalidayya," ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah, neupeuamphon desya ayah lôn. Ya Allah, neupeuamphon desya juga mak lôn. Bak ujong doa aneuk nyan na ikheun muslimin dan muslimah, nyan keuh mak geutanyoe nyang teungoh dong bunoe. Barô meuiringan deungon doa aneuk gob. Geuucapkan teurimong geunaséh aneuk. Teurimong geunaséh aneuk. Lôn woe u rumoh aneuk sikureueng aneuk lôn di rumoh, tapi hana teupeue baca nyan doa sikrèt aneuk. Gata kon aneuk, kon aneuk keumuen, tapi tateupeue baca nyan doa, teurimong geunaséh aneuk, geupeuingat dua macam. Aneuk, beusunggoh lam tabeuet, beuteuga lam ibadat. Kareuna lam kubu sidroe aneuk óh geupoh dan soe tulông. Bila ureueng syik gata hai aneuk hana lé nyoe, bèk sagai-sagai tapeubuet maksiet lé gata. Kareuna jatah geuazeueb gata awai geupoh mak ngon yah gata. Lagèe lôn nyoe aneuk, aneuk lôn hana jiibadat, jimeu'en judi uroe malam. Nyoe jatah geupoh jih awai geupoh lôn. Pajan han lé geupoh lôn, óh watèe ka maté jih barô geupulang bangsat azeueb. Lôn sabe nyang rasa. Maka nyoe keuh nyang peugah mi, apabila maté keunoe lam maté keunoe ceulaka, maté dalam keadaan su'ul khatimah, nyoe azeueb nyang akan tarasakan. Tapi apabila meuninggai geutanyoe dalam keadaan husnul khatimah, meuteumé meureumpok mengucap dua kalimah syahadat, insya Allah geutanyoe akan mendapatkan syurga Jannatun Naim. Hadirin kaum mak dan kaum ayah nyang lôn tuan muliakan. Ho ka iwoe ceurita, Bu? Ho iwoe ceurita, Bu? Ho? Nan simak. Ceurita Nabi bunoe ho ka trok. Maka taulang bahasan bunoe. Di Siti Sarah nyang neutinggai lé Nabi Allah Ibrahim, hana soe sangka di gobnyan pih lahé aneuk. Soe nan aneuk gobnyan, Teungku? Pane Ibrahim dong, ya, ya. Nabi Ishak nyang geupeunan deungon Nabi Ishak. Bandua boh aneuk Nabi Ibrahim, bandua boh jeuet keu nabi. Geutanyoe mi na aneuk limong i rumoh, ék nyan banlimong nyan ureueng. Neuseuj bak nyoe nyoe. Ék nyan mandum ureueng. Landum beuntuk manusia, tapi akhlaknya binatang. Nyoe meu'ah tapeugah nyoe. Hi sagai manusia, tapi akhlaknya syaitan. Pakon lagèe tapeugah bunoe, iman hana lam dada, ileumèe hana. Maka jak jok bak beuet, jok bak sikula, sama-sama peunteng. Beuet peunteng, sikula peunteng. Pakon? Bila jih singoh jeuet keu peumimpin, jih sidroe ureuëng jak beuet hana jeuet, hana jak sikula, han jeuet duek keu peumimpin. Pakon? Jih na jak beuet, jih na ileumèe agama, iduek keu peumimpin, jih hana peungeut gob kana jiteupeue desya, tapi jih ék peungeut lé gob. Jih hana jak, di aneuk nyan hana jak beuet, jak sikula mantong. Inak duek keu peumimpin, jih nyang teuga peungeut gob, tapi gob han ék peungeut jih, kan? Maka ileumèe agama dan ileumèe sikula bandua peunteng. Nah, kiban geukheun, jak beuet pih jeuet, sikula pih jeuet, han hana peue-peue, akan tapi keu agama bèk sigoe sapeue. Jak beuet pih jeuet, sikula pih jeuet, han hana peue-peue, akan tapi keu agama bèk sigoe sapeue. Lam matan Takrib na geupeugah bab taharah, dalam khulasah seujarah rasul anbiya, lam Kasyful Ghaibiyah na geupeugah azeub lam kubu, muphom kalimat, hai sahabat lam matan bina, jak beuet pih jeuet, sikula pih jeuet, han hana peue-peue, akan tapi keu agama bèk sigoe sapeue. Cara seumbahyang hana geupeugah lam biologi, cara puasa hana geupeugah lam ekonomi, cara boh jakeuet hana geupeugah dalam fisika, cara ék haji hana geupeugah dalam kimia. Na geupeugah nyang peue? Maka jih tapeugah jak beuet ngon jak sikula peureulèe, bandua peunteng. Maka taulang lom bak kisah bunoe. Di Nabi Allah Ismail nunggu hana soe sangka di gobnyan pih rayeuk laju-laju, rayeuk laju-laju. Hingga ka neumeukawen. Óh lheueh neumeukawen, neuteupeue lé Nabi Ibrahim bahwa Nabi Ismail ka geumeukawen. Geujak Nabi Ibrahim ka seutôt alamat karena rindu keu aneuk trép hana meurumpok. Ya. Geujak ka seutôt alamat. Ngon tapak geujak mi hana ribet nyan. Hana soe teumari. Ya. Bunoe bak teumpat nyang geukeubah Nabi Ismail, bak teumpat geukeubah Siti Hajar. Na teuingat lagèe cerita bunoe? Ya. Putra nan gampông nyan ni. Hana muphom, tapeugah jih. Óh watèe ka trép bak trép, trép bak trép, trép bak trép. Óh watèe neukeubah Siti Hajar bunoe bak nanggroe nyang seungue nyan, tiba-tiba aneuk kurma abéh ié hana lé, susu Siti Hajar hana. Maka neumo Nabi Ismail karena terlalu grah. Di Siti Hajar pih teungku geu-eu teutangga, geu-eu uneuen ureueng hana teutangga pih tan. Ah, geumo gobnyan. Na teupeue mo mi? Peue mo? Klik. Karena bandua mo, karena bandua klik, maka geuboh lah nan nanggroe nyan Nanggroe Klik. Bahasa Arab jih Bakkah. Kai balek nan jinoe lewat nyoe Makkah. Ka na nanggroe Makkah. Soe peunduduek nanggroe Makkah watèe nyan teungku, nyang keu nyan tok dua droe sagai, nyang geuchik gohlom na nyan sama-sama tan. Eh? Maka watèe hana ié bunoe geuplueng Siti Sarah, geuplueng Siti Hajar dari Bukét Safa keu Bukét Marwah. Trok Bukét Marwah pun hana ié. Geubalek lom keunoe bak Bukét Safa juga hana ié. Tujoh goe geubolak-balek. Nyan tujoh goe bolak-balek Siti Hajar dari Bukét Safa keu Marwah, sampai jinoe diabadikan kepada ureueng-ureueng nyang ék haji nyang geupeunan deungon pane Safa lom. Sa'i. Maka tiba-tiba di Siti Hajar deuh geu-eu bak teumpat Nabi Ismail geupeuéh sidroe ureueng sôk bajèe putéh seurupan ubé raya. Geujak geucungké-cungké, geucungké-cungké, geucungké-cungké bak aki Nabi Ismail. Teungoh geucungké-cungké, crai po ié. Geukheun lé malaikat, sabab nyang jungké bunoe malaikat. Geukheun zam, zam, zam. Meunyoe makna geuh nyan, hu, hu, hu. Karena meuhana geuhu banjir nanggroe nyan. Nyang keujeuet imon zam-zam ni, meunyoe taboh makna masa nyoe imon hu, hu. Beda na ulah ureueng, na ureueng inoe geuwoe Arab ni tanya, "Mi, hajah, na imon hu, hu bacut?" Nyan geumeulangong hu. Nyan makna dasar. Nyan man bèk na ulôn arong nanti, na imon hu, hu bacut, bèk. Ya. Dan maka Nabi Ibrahim, Nabi Ismail bunoe lheueh meukawen, neumudoh Nabi Ibrahim ngon seutôt alamat. Karena rindu keu aneuk trép that hana meurumpok. Maka geujak Siti Nabi Ibrahim. Geujak geudapak mi. Raya geudapak ureueng agam. Ureueng agam, ureueng inong ka deungoe. Maka óh watèe lheueh geujak, óh ban ka meupat alamat geutok-tok pintoe. Assalamualaikum. Na ureueng inong dalam pintoe, dia ureueng agam. Waalaikumsalam. Teuingat dah até lé Ibrahim. Boh salah alamat nyoe. Ya. Óh lheueh nyan, óh watèe su tapak cukup gata mi. Tajang-tajang nyan. Lagèe itu. Óh nyan watèe geubuka pintoe cukup gata. Geubuka pintoe, óh ban ureueng tuha i luwa geutanyong, "Nyoe ureueng tuha lagèe peue keuneuk mita seudeukah nyoe?" Hana geuteupeue nyan yah tuan. Geukheun Ibrahim, "Kon adoe. Lôn tuan, lôn jak keunoe, lôn jak tanyong nyan nyoe alamat Ismail." Beutôi. Tapi gobnyan hana i rumoh. Meuhana i rumoh ka si geujak. Gobnyan lagèe biasa, óh uroe gadoh ngon agama, óh malam laloe di musala. Ma meunyoe droeneuh lagèe lakoe, neukheun. Neukheun. Ya. Di lakoe droen óh uroe laloe ngon agama, óh malam bak musala. Nyan ladôm rinang ka geukheun. Nyan meuratéb ju meutinggai nyan, keu tai likot, phon pajoh hom sabah. Ya. Meunyoe ureueng jameun geupeuleumah keuramat lé Allah, óh na ureueng peurumoh geukheun, langsong geupeuleumah keuramat lé Allah. Ai nyan phon meuratéb likot nyan, phon pajoh angén. Phon meuratéb nyang likot, keu tai di rumoh, phon pajoh hom sabah lom. Geupeuleumah keuramat lé Allah, geucok nyaréng saboh, geutiek bak akhé rinyeun, nyan ie kon prueng pitah. Óh ban geugrak nyaréng rhung keu leubeh raya. Jih bèk-bèk teuh jinoe. Meunyoe jinoe teuh, seumeuseu na droeneuh bèk teuh teuh, ha? Nah, bèk teuh watèe kheun lé peurumoh nyan phon meuratéb likot, phon pajoh hom sabah. Ijah nyan neucok teuh nyaréng neutiek bak akhé rinyeun nyan silop dulu. Kon keuh. Nyoe ceurita ureueng jameun. Óh watèe geukalon lé Nabi Ibrahim lagèe nyan cara tegur sapa meulintèe nyang hana sopan dan deungon tutur kata nyang gasa. Até Nabi Ibrahim. Sampai geukheun Ibrahim, "Adoe, meunyoe hana Ismail inoe i rumoh, ka keuh lôn lakèe idin." Putra geuseuôt, putra geukheun Ibrahim lom. Óh lheueh lakèe idin. Bèk tuwoe sagai hai nyak hai tawasiet bak Ismail, óh watèe woe Ismail, nyan rang pintoe nyan hana paih lé ngon mata lôn, dari buka keudeh. Beungèh ureueng inong nyan, taturi hana tutoe tan nyang kantô rang pintoe, peutak beurangkat woe. Weueh até Nabi Ibrahim. Hana meurumpok ngon aneuk, meurumpok ngon meulintèe, meulintèe cukup gasa, ya. Meulikot Nabi Ibrahim woe geuwoe lah Nabi Ismail ngon kuda. Nyoe nyang musoh kuda, he. Hai, jangan lupa, jauh, mi. Troh geuwoe Nabi Ismail u rumoh, na firasat Nabi Ismail, geutanyong, "Na troh jamé nyan?" "Nyan, ureueng tuha." That tuha-tuha keu umat tu. Teuma putra na geuwasiet, hai geupeugah sagai bunoe, geupeugah nyan rang pintoe nyan hana paih lé mata nyan jibuka. Di Nabi Ismail, óh watèe geudeungoe lagèe nyan peusan, lagèe nyan wasiet, langsong geuteusoe, geukheun bak peurumoh. Nyan na tateusoe nyang trok nyan. Hana payah meusoe that lé. Cukup gasa ureueng inong nyan nyoe. Jinoe na bijéh nyang lagèe nyan? Alhamdulillah. Ya. Gasa lé ureueng inong nyang gasa habéh. Hana payah meusoe that lé. Ha, beutateupeue lé gata nyang bahwa nyan nyang trok nyan ureueng syiek lôn. Wak na gobnyan keuh na lôn. Tapi uroe nyoe geujak bak geutanyoe teuga gata droe tause ureueng syiek lôn. Kareuna ureueng syiek lôn geukalon cara tegur sapa gata cukôp gasa, maka ureueng syiek lôn nyan geuwasiet bak gata rang pintoe nyang hana paih lé geupeutang nyan jituka. Nyan artinya gata hana paih lé geupeureumoh lôn. Kareuna ureueng inong le sinoe lam donya, seudangkan ureueng syiek lôn nyan sidroe sagai, maka uroe nyoe gata lôn ka lheueh lheueh peutak beurangkat ya ulama. Ma meunyoe dumnan gata ureueng inong hana ba. Nyoe lôn pribadi lôn peugah, meunyoe dumnan gasa ureueng inong, meuseu peurumoh lôn ngon dumnan gasa. Ataupun lôn peurumoh baru jih, baru calon, tapi lagèe nyan teupeu gasa, kan? Itah bak lôn teupeu neutem lôn sinong nyan, cukôp lagak ayu lôn. Iya ba, iya ba beungoh jih lam peulon hai. Meunyoe nyan kai hai. Pakon keupeue itong geutanyoe mantong hai itong ureueng syiek nyan? Mita ureueng inong nyang itong geutanyoe itong ureueng syiek nyan baru beutôi. Maka lheueh geumeucre Nabi Ismail deungon peurumoh nyang peurtama, hana trép masa Nabi Ismail meukawen lom. Troh lom beurita bak Nabi Ibrahim bahwa Nabi Ismail ka lheueh meukawen. Beudôh lom Nabi Ismail dan Nabi Ibrahim nyang seutôt alamat. Geujak neupat. Neupat geujak hana nyang beutôi. Óh ban ka meupat alamat geujak geutok pintoe. "Assalamualaikum." Na su ureueng inong i dalam. "Waalaikumsalam." Óh lheueh watèe geujak ka buka pintoe cukôp leumbot su mi su Ali. Nyang geujak bacut. Ka leumbot su ureueng inong. Óh lheueh nyan watèe geubuka pintoe cukôp leumbot that mi. Bacut-bacut geubuka. Mang gata that su ureueng pun maklum jua pintoe awai hana thèe. Óh ban geukalon ureueng tuha i luwa geutanyong lé ureueng inong nyan, "Oh, Abu neupiôh?" Hana geuteupeue nyan tu tuan mah, bukan nyoe Abu. Hai nan gohlom soe-soe di ureueng ka tuha. Geutanyong, "Dari pane, Abu?" Hana geuseuôt. Nyak, lôn jak tanyong nyoe, nyoe alamat Ismail. Beutôi, Abu. Tapi gobnyan hana i rumoh. Meunyoe hana i rumoh, ka si geujak. Gobnyan Abu lagèe biasa. Óh uroe gadoh ngon agama, óh malam laloe di musala, leupie keudeh até meupat linto lagèe nyan. Nyan peurumoh nyang keudua. Ya. Ka geukheun lé ureueng inong nyan, "Abu, tamong lé Abu bak rumoh ie." Maka geutamong u rumoh geuduek nyan bak ruang tamu. Di ureueng inong nyan geubeudôh u likot ka peugöt ie. Nyan lhèe ie peue geupeugöt, lhèe ie teh, lhèe ie kupi, ho, hana ka teuingat, hana teuingat lé. Ata ka meudoh-doh, ya. Ya, maka lhèe geupeugöt ie, geujieb ie geukheun di Nabi Ibrahim, "Adoe. Nyoe ka jeuet lôn lakèe idin, uroe ka seupôt, lôn pih ka tuha keunan pumpu lé bak jalan." "Oh, ka gèt meunyoe meunan, Abu. Nyoe nyak lôn wasiet sikrek bak gata. Bèk tuwoe tapeugah bak Ismail. Óh watèe iwoe Ismail tapeugah nyan rang pintoe nyan ka paih ngon mata lôn, bèk tabi duka-duka lé." Geuseuôt lé ureueng inong nyan, "Ah, meunyoe rang pintoe nyan jih kayèe gèt awai geupeugah lé Abu." Hana geuteupeue makna. Nyan meulikot Nabi Ismail dan Nabi Ibrahim woe bunoe. Kareuna hana meurumpok ngon aneuk, tapi meurumpok ngon meulintèe ka mangat até. Meulikot Nabi Ibrahim woe, geuwoe lah Nabi Ismail ngon muda. Nyan jok ujan. Hana dho, hana peugah dho. Troh geuwoe, na firasat Nabi Ismail, geutanyong, "Adoe, na troh jamé nyan?" "Nyoe cuma." "Man na tayue tamong?" "Ka lheueh tayue tamong, meunoe cuma na lheueh geujak ie ka woe ju." "Man dari pane tuha nyan?" "Hana lôn tunai, na lôn tanyong man dari pane, tapi hana jaweueb lé." Teuma peue na geuwasiet bak gata? Geuwasiet bak lôn, geupeugah, geuyue peusampoe bak droe, geupeugah nyan rang pintoe nyan ka paih ngon mata gobnyan, han geubi duka-duka lé. Nah, teuma nyoe di lôn. Haram keunoe nyan cit kaya ikan buka labu berarti. Heh, teukheun Nabi Ismail. Adoe, na tho-tho nyang trok nyan? Hana. Nyan keuh nyan, nyan ayah lôn, nyan ureueng syik lôn. Alah, hai cuma peugah nan peugah dari awai. Hai lôn pih hana deungoe nyan. Nyan gobnyan ayah lôn, nyan gobnyan ureueng syik lôn, wabna gobnyan keuh na lôn. Karena ureueng syik lôn geukalon cara tegur sapa gata cukup lembut, maka ureueng syik lôn geuwasiet bak gata nyan rang pintoe nyan kapah ngon mata gobnyan, han geubi tuka-tuka lé. Nyan artinya gata kapah keu peurumoh lôn, han geubi taleuek-taleuek lé. Maka mudeb dua. Nyan contoh ureueng inong nyang göt. Nyoe di geutanyoe jinoe nunggu ka jareueng nyang na lagèe nyan. Eh? Jareueng na. Na barang. Ku payah na barang ni. Jinoe baik ureueng agam ataupun ureueng inong. Ka nyo? Le that ureueng agam dan ureueng inong nyang ikot model, ikot masa. Jameun ureueng agam, thon 2000, bèk na salah, sekitar 2010 dan 2011. Ureueng agam watèe nyan teungoh hobi that keu batèe giok. Nyan rumoh. Na batèe giok awai? Na. Nyan watèe ka harok that keu batèe giok. Jak ai mita rata teumpat. Di ureueng inong saboh macam, nyan ngon bungong. Nyan sampai jinoe na. Ikot masa, ikot model. Maka kiban geukheun. Dilèe baroe kon lé ureueng harok, keu batèe giok lé ureueng gila. Adak lam gunong pih geutem jak cok, lam uteuen klek-klok geutem useuha. Ladôm masa nyan batèe jrat geupakat hok, kadang meureumpok nyan giok peurmata. Óh ban meuteumeung nyan sineuk batèe giok, geuyue jak gosok u matang geulumpang dua. Troh geuba u matang cukôp meuhai ungkoh gosok, geucok giok-giok geutiek lam paya. Geujak u geulumpang lheueh nyan meugeujak cok. Kon nyan? Geuba ngon moto krok beko-beko lom geusewa. Nyang ladôm peumeung ladôm peuet batèe giok, dum ho geupeucrok meunyoe bak mita kaya. Jinoe hana lé, hana yum lé batèe giok, adak tajak cok jinoe hana meuhoba. Seubab tan yum lé toke-toke ka abéh phangkho, jinoe awak gosok nyang na tinggai laba. Nyang meuraseuki masa nyan awak gosok, asah batèe giok ladôm na nyang ka kaya. Nyan ureueng agam. Teuma ureueng inong kiban? Teungku bèk neukheun-kheun kamoe inong, awak mandum. Ya. Ureueng inong takheun cit. Peue treuk ilham ureueng inong? Lheueh ureueng agam ilham lom ureueng inong. Di gobnyan geubungong geutamon peue-peue nyang na. Hana meumeupeue babah lubu jeuet keu bungong. Dileuen ka meutamon jeuet jimeusom meuruwa. Bak seukée puleut bak keuladi nyan pih bungong. Ladôm janda bolong ngon janda gatai pih na. Meunyoe janda gatai di Medan dum teudong-dong. Meunyoe janda bolong nyang le di Malaysia. Ladôm bak paku dalam pasu ka geutamon. Nyan kon janda bolong geupeugah janda meurana. Janda meurana geupeugah, kiban janda meurana nyan ni? Óh ta-eu dileuen kameu'uteun deungon bungong, hai ureuëng inong pakon ék salah raba. Dak na péng lam kéh abéh ngon tabloe pot bungong, abéh rugoe mantong meunyoe meukeusut hana. Sinoe di Aceh dua macam nyang na bungong, dilée jameun kon meubée harôm lagoina. Bungong seulanga, bungong jeumpa nyan kheueh bungong. Hai ureuëng inong pakon ék salah raba, keupeue neubak birah nyang neupula jeuet keu bungong. Pakon ureuëng inong jinoe le salah mata. Putra nyang na bungong peusapat mandum. Hana teupeu nyan kon bungong. Ka, bèk, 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 ijok ôn ganja. Mi, pat pula bungong sikrek mi. Padahai ôn ganja, jak beusi ibungkôh tu. Beuneuturi bungong, beuneuturi ganja. Kon ganja moto mi, ganja moto bibino. Kayèe. Kan? Maka tagisa, gisa cerita likot bunoe. Óh lheueh neuwasiet lagée nyan lé Nabi Ibrahim, neupeugah sampoe bak Nabi Ismail. Maka watée geupeugah lagée nyan jawaban, "Héh, Ikim," peurumoh Nabi Ismail. Cuma meunyoe lagée nyan, meunyoe lagée nyan geukheun lé lakoe han teunang nami. Geukheun lé lakoe nyan, artinya gata kapah keu peurumoh lôn han geubi taleuek-taleuek lé. Na teunang neuh? Teunang lah. Kiban han teunang droeneuh kan? Ya. Maka mudeb dua kali. Ya. Maka watée udeb dua bunoe, maka treb bak treb, treb bak treb, treb bak treb. Di Nabi Ismail pun nyang mempunyai anak. Na 12 droe aneuk Nabi Ismail. Nyoe ka singkat tapeugah mi. Di aneuk nyan pih watée rayeuk imeukawen. Lheueh meukawen, lahé aneuk, lahé, lahé, lahé. Cukôp jai lahé mi hana tato saboh-saboh. Meunyoe tato saboh-saboh habéh malam nyoe. Ya. Lahé, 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 cukôp jai lahé, hingga ka jeuet keu saboh suku nyang geupeunan deungon suku Quraisy. Ka tadeungoe suku nyan? Nah, di suku Quraisy nyan pih óh rayeuk teungku meukawen lom. Hingga lahé lom aneuk, lahé, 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 lahé. Hingga nyang teurakhir lahé, soe mi? Abdul Muthalib. Soe Abdul Muthalib mi? Nek na. Neumeukawen lom Abdul Muthalib watée ka rayeuk ngon soe neumeukawen? Deungon sidroe ureuëng inong nyang beunama Fatimah. Nyan nan nek Nabi inong, nek peugah nek Nabi hana meusawa inong. Fatimah. Neumeukawen lom. Ya. Lheueh neumeukawen lahé, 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 lahé. Cukôp jai lahé mi. Lahé laju, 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 laju lahé. Hingga nyang teurakhir lahé yaitu Abdullah. Nan abang Abdullah nyang paleng teutua soe mi? Soe nyan? Nan jak beuet. Nah, pat dah. Nan abang Abdullah, abang ayah Nabi nyang teutua soe? Soe nunggu? Haris. Bèk peugah hana meusawa. Nyan meusawa keuh. Di Abdullah nyoe pih watèe ka rayeuk geumeukawen lom. Ngon soe neumeukawen mi? Deungon Siti Aminah. Sidroe ureueng inong nyang tidak pernah disentuh oleh laki-laki manapun. Siti Aminah adalah seorang wanita yang selalu menutup auratnya dari ujung kepala hingga ujung kaki, dari ujung sampai ujung kaki tutup. Nyan Siti hana sama Ami lagèe Aminah nyoe keuleupot luwa. Maka neumeunikahlah Abdullah deungon Siti Aminah. Lheueh neumeunikah ngon Siti Aminah, hana treb masa, 2 buleuen meungandong Aminah. Soe nyang lahé bak kandongan Aminah? Nyoe kheueh Nabi nyang geutanyoe peurayeuk bak malam nyoe. Nabi nyang geutanyoe bangga-banggakan, Nabi nyang geutanyoe sanjung-sanjungkan, Nabi nyang geutanyoe peringati bak malam nyoe, yaitu Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan mi, geutanyoe malam nyoe nyang ka troh bak dakwah, nyang ka troh bak acara nyoe, nyoe meurupakan taman syurga. Kon syurga, taman syurga. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah. Deungon geutanyoe tadeungoe dakwah lagée nyoe, tadeungoe teuntang seujarah Nabi. Mudah-mudahan singoh di uroe kiamat, Rasulullah neujak bak geutanyoe, neujak seutôt geutanyoe nyang pernah duek bak teumpat mulod, nyang pernah duek lam iémbon malam nyoe, nyang ka neuduek lam jamok malam nyoe, neujak Nabi, neujak bi syafaat keupada geutanyoe. Amin, neuseuôt kami. Na galak Nabi, droe Nabi? Na teuh wajah Nabi sama cit. Cuman nyang na geupeugah kareuna nyang tabaca-baca bak nazam Lamyah tadi. Kiban geukheun, Nabi hantom neumeulimpo malam uroe silama-lama. Makna Nabi hantom neumeulimpo kon hana neumeulimpo sama sekali. Nabi lumpo na, tapi lumpo Nabi hana roh syaitan lam lumpo Nabi. Putra cit lumpo Nabi keunyataan. Oleh nyan Nabi mi, ciri-ciri Nabi. Di Nabi óh watée neujak deungon ureuëng nyang panyang, panyang Nabi sijeungkai. Contoh bayangkan. Óh watée neujak ngon ureuëng nyang panyang, panyang Nabi sijeungkai. Óh watée neujak deungon ureuëng nyang ét juga panyang Nabi sijeungkai. Meuseu geujak ngon ureuëng nyang santreut ngon Nabi, panyang Nabi sijeungkai. Tanyoe hana teumé Nabi. Tapi tameulakée bak Allah Taala, mudah-mudahan singoh di uroe kiamat akan troh Nabi geujak bak geutanyoe. Geujak bi syafaat di uroe kiamat. Karena geutanyoe nyang taharapkan adalah hana laén merupakan syafaat daripada Baginda Rasul. Nyan nyang geutanyoe harapkan sabe nyoe. Maka, malam nyoe, ubé nyang ka tapeugah bunoe, supaya geutanyoe bék teupeungaruh deungon peurgaulan, bék teupeungaruh deungon hal-hal nyang hana gét, supaya aneuëk geutanyoe hana lalée ngon HP 24 jeuem. Kon nyan. Putra meu'en nyang miet chip nyan na. Hana bocap chip na ni. Nyang meu'en chip. Barang siapa saja yang memainkan mainan tangan, nyan desya jih geupeugah lagée sama cit taculok jaroe lam darah bui ngon darah asée. Man tiep uroe tameu'en game nyan, ni tiep uroe taculok jaroe lam darah bui. Plup lam darah bui, plup lam darah asée, dubna hina tanganmu. Seudangkan geupeugah lam surat Yasin na geupeugah, uroe kiamat jaroe geutanyoe, aki geutanyoe mandum-mandum di saksi. Cuma meunyoe nyan buet i donya, kiban, ci bayangkan siat kiban singoh óh watée geutanyoe meuhadap keupada Allah Subhanahu wa Taala. Maka supaya aneuëk geutanyoe bék teupeungaruh ngon nyan, peu kheueh aneuëk nyang agam ataupun aneuëk nyang inong. Maka mari sama-sama geutanyoe taseumike untuk tajak jok aneuëk bak teumpat peundidikan. Lam dayah, lam gampông geutanyoe padub boh na dayah? Le, kan nyan? Salah saboh dayah nyang paleng rayeuk yaitu dayah Teungku Chik Gicoh. Nyoe. Nyang neupimpin langsung lé droe beliau Teungku Abdullah. Nyoe. Nyoe. Maka na lôn peugöt lagu saboh mi untuk dayah nyan. Tapi hana lôn hafai, lôn hafai jeuet. Neutem deungoe. Hana lôn hafai lagu nyan. Lôn peugöt lagu saboh. Nyan lagu karangan sendiri. Kiban lagu jih mi. Syukur ngon pujoe keu sidroe Tuhan, nyang peujeuet alam ngon asoe dumna. Seulaweuet saleuem keu Muhammadan, Nabi pilihan Rasul Anbiya. Di Pulo Gajah maté na peungajian. Nyan. Uroe ngon malam pintoe neubuka, meunyo na aneuk neuintat rijang, jok peundidikan bideueng agama. Meunyo na aneuk neuintat rijang, jok peundidikan bideueng agama. Meunyo na aneuk inong ngon agam, bak dayah Teungku Sidi Coho neuintat sigra, ngon tapeurunoe tauhid ngon fikah. Nahu ngon saraf ka meuho punca, ngon tapeurunoe tauhid ngon fikah, cara ibadah nyang that sempurna. Deungon na jibeuet jituri Tuhan, akhlak ngon sopan cit ka teuntèe na, dak peugah haba han seumbarangan, nyoe ka na iman di dalam dada. Meubèk lé ragu ka deungon bimbang. Neuintat rijang aneuk beusigra, meunyo kon jinoe neutanom iman. Óh jeuet keu bubrang keu peulom guna, meunyo kon jinoe neutanom iman. Óh jeuet keu bubrang keu peulom guna. Di Pulo Gajah maté cit ka na dayah, Teungku Sidi Cok geuseubut nama, Teungku Abdullah nyang pimpin dayah. Neubi ya Allah sehat seujahteura, ubena gurèe nyang pimpin dayah. Neubi ya Allah asoe syeuruga. Amin, amin. Maka dalam watèe nyang singkat nyoe hanya nyoe keuh dapat ulôn sampaikan. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakèe meu'ah. Terima kasih di ateueh segala perhatian dan mohon maaf di ateueh segala kekurangan. Jadi, mi sigohlom geutanyoe tabeuet punggong tajak woe, mari geutanyoe tabeuet jaroe, tameudoa, tameulakèe bak Allah Subhanahu wa Taala. Semoga geutanyoe beuneumeureumpok ngon Nabi di uroe kiamat kelak. Lôn duek dong mi beuh. Ayo dong di. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولأستاذتنا ولشيخنا ولمشايخنا ولجميع ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا من الدنيا قول لا إله إلا الله. Alhamdulillah, syukur keu Po teu Allah nyang limpah kudrat, seulaweuet saleuem keu Rasulullah pangulée umat. Keuneubah gurée doa talakée lam tiep-tiep saat, ya Allah, desya beuneupeuamphon, beuneuteurimong amal ibadat. Koruptor ngon korupsi, congkak ngon sombong, jinoe bék na lé nibak peujabat. Beujiôh mara maksiet, bék lé na neubi beulenyap. Keu bansa Aceh neubi beuleubeh makna syariat, rasa saboh ma'alim ulama, teuntra ngon rakyat. Sibeurangkasoe dideungki Islam, ateueh jih rijang bala neuintat, tindakan keuji-keuji ya Rabbi neukutok leugat. Sabang Merauke muprang bék na lé laôt ngon darat, neubi beulahé huköm nyang adé lagée kheun kitab, lagée kheun peumimpin Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Neubi beumaju, ya Tuhanku, jalan ibadat, beumangat asoe agam ngon binoe neubi beuseuhat. Peunyakét bék toe, hareuta kamoe neubi beureukat, neubi ya Allah beumudah raseuki, beuék kamoe bri fitrah ngon zakat. Ya Allah, neutulông kamoe aéb ngon keuji bék roh buet jeungkat, watée kamoe maté syaitan nyang jahé bék na dipeurat. Watée kamoe sukreut beujeuet kamoe seubut kalimah la ilaha illallah. Ya Allah, neupeumudah raseuki keu kamoe. Ya Allah, neupeumudah raseuki nyang haleue, neupeujiôh raseuki nyang hareuem dan riba. Ya Allah, neupeulahé keu kamoe aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh dalam agama, nyang jitem meudoá bak jeuet-jeuet watée jimeulakée beuamphon desya poma ngon ayah. Ya Allah, neubuka kubu kamoe, ya Allah, neubuka kubu ureuëng syik kamoe, neubuka kubu keuluwarga kamoe, neubuka kubu gurée kamoe, neubuka kubu kaum muslimin dan muslimat, saboh kubu dari keubon syeuruga. Ya Allah, bék neubuka kubu kamoe, bék neubuka kubu ureuëng syik kamoe, bék neubuka kubu keuluwarga kamoe, bék neubuka kubu gurée kamoe, bék neubuka kubu kaum muslimin dan muslimat, saboh kubu dari lubang nuraka. Ya Allah, neubi beujeuet kamoe jaweueb di dalam kubu, watée geuseuôt lé malaikat, meutuwah mata ayah deungon ma meuteumé lihat, bak ulée titi sanak famili neubi meusapat. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, desya jaroe ngon desya gaki, desya bibi ngon desya mata, desya até nyang teuseumbunyi, kadang meudengki meucaci maki syedara nyang seuiman seuagama. Ya Allah, neubi ya Allah keu aneuëk dara ngon ummi-ummi, neubi ya Rabbi beujitem pakai jilbab. Ya Allah, neubi ya Allah keupada seuluruh santri di dalam dayah, neubi ya Allah beujeuet jibaca Quran ngon kitab. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. Hanya nyoe dapat ulôn sampaikan, kureueng dan leubeh, leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Langsung lôn akhiri, أوصيكم بنفسي بتقوى الله. السلام عليكم.